ווי האט ער געזאגט רבי ישראל סאלאנטער, עס איז געווען א האטעל וואס קאסט דארטן 6000 דאלער איין שעה, איין שעה 6000 דאלער, וויפיל איז א מעת לעת וויפיל? 120,000 דאלער, נו ווער שטייט אן דארטן? נאר די גרעסטע עשירים פון די וועלט, די גרעסטע עשירים פון די וועלט, די גרעסטע, זאגט ער דארטן אריין קומט עפעס א גרויסע גביר, קומט דארטן אריין, ער קומט אויף אפאר שעה דארטן, איז טרעפט ער דארטן עפעס א חבר וואס האט געלערנט מיט אים אין די ישיבה, פרעגט ער אים, נו, וואס טוסטו דא? וויפיל מינוטן ביסטו דא? פרעגט ער אים, וויפיל מינוטן ביסטו דא? זאגט ער, איך בין דא שוין לאנג, אפאר חדשים, אפאר יאר. זאגט ער אים, וואס? איך בין א גרויסער גביר, איך קען נישט זיין מער פון איין מעת לעת, דו ביסט דא אפאר חדשים? זאגט ער, איך בין דא די איש תחזוקה, ווי רופט מען עס, דער מענעדזשער? איך פיר דא די איש תחזוקה. און ממילא, זאגט ער, די איש תחזוקה, ער קריגט דא פאר בחינם. און נישט ער קריגט א בחינם, ער קריגט נאך א געהאלט אויכעט. האט געזאגט רבי ישראל סאלאנטער א מורא'דיגע ווארט. זאגט רבי ישראל סאלאנטער, עס קומט ראש השנה, ספרי חיים און ספרי פתוחים. יא, זאגט ער, יעדן, יעדן טאג דא אין עולם הזה קאסט, ס'איז א טייערע האטעל, ס'קאסט אסאך. אבער וואס איז די עצה? אז מ'איז א מענעדזשער, מ'טוט פאר אנדערע, א איש תחזוקה, ער טוט פאר רבים, מ'טוט צדקות, זאגט א גוט ווארט יענעם, ער טוט פאר אנדערע, אים מוז מען דא לאזן פאר בחינם, און נישט נאר פאר בחינם, מען צאלט אים נאך אויכעט. וואס איז טייטש צדקה מעבירה? מען דרייט זיך ארום, מען מיינט צדקה איז נאר איינער וואס האט געלט? די וואס האבן געלט זאלן געבן געלט, אבער די, די, א מענטש דרייט זיך ארום מיט די מויל, געבן, געבן א גוט ווארט יענעם, געבן א גוט ווארט יענעם, דאס איז די גרעסטע זכות פארן גרויסן הייליגן טאג, גרעסטע זכות. מען זוכט זיך קבלות, איך וואלט געזאגט א קבלה פאר אינגערמאן זאל מקבל זיין אויף זיך יעדן טאג זאגן א גוט ווארט יענעם, זאל נישט אריבערגיין קיין טאג אן וואס ער האט געזאגט איינמאל צו צוויי מאל א גוט ווארט יענעם. מען דארף נישט זוכן אז יענער זאל זיין דער נצרך, יענער דארף נישט פילן נצרך דא אויכעט, יא, אבער ער דארף, זיי זאגן רבי אביגדור מילער אין חוץ לארץ, איינער האט אים געפרעגט פאר ראש השנה, וויאזוי גרייט מען זיך צום הייליגן, צו די הייליגע טעג? וויאזוי גרייט, האט ער אים געזאגט סמייל, איר קענט ענגליש, איר ווייסט סמייל אויף ענגליש, א שמייכל, א שמייכל, סמייל, א שמייכל, האט ער אים געזאגט, איך האב דיר געפרעגט א הכנה אויף ראש השנה, נישט הכנה אויף, הכנה אויף ראש, זאגט ער אים סמייל, און האט אים מסביר געווען, געזאגט ס'איז געווען א מענטש, ס'איז געווען איינער וואס האט געהאט א רשת פון, פון געשעפטן, פון געשעפטן פון סופערמארקעט אין גאנץ לאנד, אין גאנץ לאנד האט ער געהאט א רשת פון סופערמארקעטן פון געשעפטן, ס'קומט סוף יאר דארף ער מאכן א מאזן שנתי, א באלאנס, ער דארף מאכן סוף יאר א באלאנס און זען זען וואס טוט זיך דא, איז זעט ער, ער מאכט דארטן די מאזן, זעט ער אז דא דא איז געווען צופיל פועלים, מען דארף אפאר פועלים אהיימשיקן, דא פועלים וואס מען דארף איבערפירן פון דא אהין, אין דעם געשעפט איז געווען צופיל סחורה, מען דארף מען דארף אראפנעמען אביסל, די געשעפט איז געווען צו ווייניג סחורה. יעדן געשעפט זעהט ער און אזוי מאכט ער סדר. איז געווען אמאל פון אפאר פועלים וואס מען האט זיי טאקע געדארפט אהיים שיקן, איז געווען עפעס איין פועל וואס האט אים אנגעזאגט אים שיק נישט אהיים, ווייל טאמער שיקסט אים אהיים קענסטו פארמאכן דא דעם גאנצן סופערמארקעט, פארוואס? ווייל ער שטייט ער זאגט פאר מענטשן גוטע ווערטער, גוטע ווערטלעך, ער נעמט ארויס א שמייכל פון מענטשן, ער מאכט דא א גוטע לופטל, א גוטן אווירה, א גוטן לופטל, און דאס ברענגט קונים, אויב דו שיקסט אים אוועק קענסטו פארמאכן דעם געשעפט, עס לוינט זיך דיר נישט. האט ער געזאגט אז דאס איז ראש השנה, ראש השנה איז א מאזן שנתי מאכט מען דארטן אויבן א באלאנס, ס'איז דא פועלים לא עלינו די יאר וועלן אלע בלייבן ביים לעבן געזונטערהייט, אלע, אלע אידן, אבער וואס איז געווען יענע יאר, וואס איז געווען פאר צוויי יאר, האט מען געווען פועלים וואס מ'האט אהיים געשיקט, ס'איז געווען פועלים וואס מ'איז מעביר ממקום למקום, פון איין סופערמארקעט צום צווייטן, איינעם האט מען צוגעלייגט סחורה, איינעם האט מען אראפגענומען סחורה, ס'איז די מאזן. איז געווען פועלים וואס מ'האט אהיימגעשיקט, זאגט ער ס'איז געווען איין פועל וואס האט אים געדארפט אהיימשיקן, אבער מ'האט געזאגט אין הימל ער אים טאר מען נישט אהיימשיקן ווייל מיר דארפן אים דא וויכטיג האבן, ער נעמט ארויס שמייכלען פון מענטשן, ער מאכט א גוטע לופטל, ער נעמט ארויס שמייכל פון מענטשן, ער מאכט גוטס פאר מענטשן אויף די נשמה, איז אים מוז דער אייבערשטער אים דא האבן כביכול, כביכול דארף אים דא האבן, דארף אים דא האבן.